يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. Hai orang-orang yang beriman, meunyoe beujeumot Allah sebanyak-banyaknya. Beuleu-leu seubut Allah. Tapi sigohlom taseubut Allah, beulajar dilée. Meurunoe. Dan salah ratib, ratib hana salah. Tapi meunyoe hana tameurunoe, takot salah watée tameuratéb. Karena meunyoe ratib geuyue nyang panyang bak panyang, nyang tu'ét bak tu'ét, nyang lipéh bak lipéh, nyang teubai bak teubai. Cit kalon nyang panyang. La ilaha illallah. Nyang panyang, la ilaha, ha tu'ét kan? Ha illallah. Allah teubai. Allah teubai. Bèk meunan, la ilaha illallah. Hai hanjeuet lipéh nyan. Jeuet beuteubai. Biasa ureueng inong di ayeueng nyan, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Meunyoe roh-roh neubaca, walaupun dit jeuet keu manfaat. Bèk lé. Maksud tajak u blang, na padé ateueh ateueng blang 10 boh umpang soh-soh. Nyang dua boh umpang ma soh, ka teupeue. Dua boh umpang. Dua boh umpang ma soh, 10 boh umpang soh, ka teupeue. Dua boh umpang. Hai dua boh, peue neucok nyang dua, keuneuk cok 10. Oh, nyang 10 soh. Nyang dua ma soh. Tameuratéb nyang roh-roh walaupun dit asoe meunan. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Até adeueng keudeh. Latih meu'en. Hana Tuhan laén seulaén Allah, hana Tuhan laén seulaén Allah. Mangat keudeh até. Nyoe gabu-gabu. Tajam-tajam. Tajam sah, tapi beuroh. Sah tajam, tapi beuroh. Beuroh, beuroh kiban cara beuroh. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Beuroh. Ya, makanya mandum butuh droeneuh maksud nyan huköm tauhid, huköm fikah. Huköm fikah droeneuh teunuwoe itu ai manok ateueh keramik. Até meunyoe droeneuh hana niat beuet, hana teuh meunoe ileumèe, watèe neukalon ai manok ateueh keramik, langsong neucok ie. Cok ie saboh timah, wah, nyan ai manok keunong ie bicah. Ka habéh ie plueng ban saboh rumoh. Berarti ban saboh rumoh, rumoh nyan beunajis karena ka dibawa lé ie kotoran ai manok. Karena hana paham ilmu. Aci meunyoe ureueng paham ilmu, bakalan ai manok neukeuranek uku ai manok tadi. Langsong cok sesuatu, entah tisu kah, cok ngon tisu ai manok. Ha. Buang. Oh mantong cok tisu laén lom. Buang lom. Oh mantong cok tisu lom, buang lom. Sampai ai manok ateueh keramik nyoe ngon tisu ka habéh geucok. Seakan-akan nyoe hana ai manok, keramik-keramik ka tho bak geupleung-pleung ngon tisu. Najis peue hana? Najis, tapi kon lé najis ainiyah. Najis hukmiyah. Cara rhah hana capek. Pada kalon ka habéh tho, tinggai jak keudeh u mon, jak cok ie sagai saboh pluek ubit. Tuangkan keunan. Lheueh tuangkan, lap, selesai. Karena beda cara rhah. Nyang aneh jih, aleuh neucok, neujak u likot, hana neuboh tanda. Ah, troh keu kah nampak lé ai manok. Oh, kah ai manok lôn cok, sabab keramik sama putéh. Ka palong hana meuhok lé. Habéh sambot, peuduek ie di meja, com masa barumoh. Makanya, meunyoe ka lheueh neucok, neupeuduek tanda. Peuduek pena, polpen. Lheueh peuduek polpen, jak likot, iwoe lakoe, "Soe peuduek pena lôn ateueh seumén?" Icok pena lakoe, peusoe lam kantong. Ka gadôh lom. Nyang bèk gadôh-gadôh, neutuléh, cok spidol tuléh, "Ék manok." Jadi, dah tatuléh ék manok, hana gadôh lé kamoe parah. Maka jeuet cara rhah najis pun butuh ilmu. Leubeh-leubeh ureueng inong banyak beulajar ie. Ie bagi peuet. Ie suci menyucikan. Ie suci menyucikan lagi makruh. Ie mustamal, ie mutanajis. Ie nyang suci menyucikan, ie suci menyucikan lagi makruh, ie mustamal, ie mutanajis, empat bagian air. Ureueng inong banyak paham ie, kareuna le that mé ngon ie. Peuseungkot, rhah ija, rhah piréng, ngeupel rumoh. Rumoh ék icak. Ék icak bak sagoe rumoh, ngeupel. Cok pel basah, tulak bak saboh rumoh. Ék icak meukeumat bak pel, maka boh rumoh meunajih. Makanya meunyoe na ék cicak lam rumoh, mé tisu lé, bloe tisu saboh, bloe tisu, beuna teumpat khusus jak cari-cari ék cicak. Cék ilée, bak pat toh na ék cicak. Nyoe bilal masjid sama, bilal meulasah sama. Asai na ék cicak pat sagoe, cok ngon tisu. Cok ék cicak ngon tisu, pasoe lam plueng, lagée kasus ék manok sama. Alian kalon hana lé ék cicak, pinah, cok ie bacut plé. Selesai. Cari lé lom, pat lom, inan itu, cok tisu, pinah ék cicak. Kalon hana lé ék cicak, beukah-beukah hana lé, plé ie, selesai. Jak lom, nyang meunan. Teungku, meuseu ka lheueh lôn cok nyan ék cicak. Ka abéh lôn peusoho ék cicak, ka abéh lôn pinah. Hana lôn plé ie, lôn pèl laju kiban, oh nyan hana sah. Karena nyang geumaksud rah kon sampôh. Meunyoe pèl lap, pèl lap nyan nyang maksud beurah. Maka jeuet aleuh cok ék cicak, watèe hana lé beukas, tuang ie bacut. Asai ka na geunangan ka jeuet nyan. Asai ka na geunangan. Tapi dengan catatan bèk na ék cicak. Bèk na lé ék cicak ka lheueh tacabut. Nyang keujeuet bahaya that tanyoe hana ileumèe. Musibah, salat nyang banyak. Pakon salat hana leupah u langèt? Nyan punca asal masalah. Karena hana sah suci, dan hana sah suci, hana sah salat. Maka Nabi geulewati dua kuburan. Nabi lewati dua kuburan. Dudoe Nabi neudong. Sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, kenapa kau berdiri?" Kheun Nabi, "Ureueng di dalam kuburan nyoe brat seksa." Nabi tahu, Habibullah, kekasihnya Allah, tahu Nabi ureueng di dalam brat seksa. Maka Nabi mengambil kulpah kurma, dibelah dua, Nabi masukkan di dalam, pada kepalanya kuburan. Dicucukkan pada kepalanya kuburan. Sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, kenapa kau cucukkan pelupas kurma pada kuburan ini?" Karena orang yang di dalam siksanya sangat dahsyat. Karena semasa hidup dia menggibah, fitnah, adu domba, mengunjing, membuka aib orang. Maka siksanya sangat dahsyat. Maka mudah-mudahan dengan kucucukan pelupas kurma, orang yang di dalam Allah kasih kemuliaan dan Allah angkatkan fitnah dan azab. Dudoe Nabi neucok pelupas kurma saboh teuk, neuglong-glong. "Ya Rasulullah, kenapa kuburan yang kedua?" Kuburan yang kedua pun berat siksa. Karena masa lam donya hana gleh buang air kecil. Hana gleh buang air kecil kheun Nabi. Maka siapa yang tidak membersihkan buang air kecil, maka siksa kuburannya dahsyat. Bisa saja hana sah buang air kecil karena iya. Bisa saja karena buang air kecil tanyoe hana takalon-kalon kiban. Boleh saja kadang baik di meunasah, di masjid, teumpat buang air kecil meunan-meunan laju beugöt. Maka meunyoe nyang panitia masjid, panitia meunasah, peugöt teumpat buang air kecil beulagak. Kalon bak teumpat-teumpat gob. Oh, meuseu lagèe nyoe agak membahayakan karena percikan banting watèe. Oh, meunyoe lagèe nyoe han jeulaih karena watèe ureueng buang air kecil hana mungkin, kadang-kadang ureueng perjalanan jauh pakai siluweue panyang. Hana mungkin geuduek, jadi tetap berdiri. Walaupun berdiri kalau memang uzur tidak mengapa, dimaafkan karena uzur dia. Hana geuduek pakai luli. Jadi geuduek, karena teumpat buang air kecil tapeugöt di masjid, di meunasah meunan-meunan. Malah kadang pèt inan beuo. Ureueng watèe lheueh buang air kecil, pèt di ho ko jiôh kiban neupeugöt plôk hana. Ka keuh serba salah, serba salah. Makanya buang air kecil hati-hati, baik ureueng inong. Kamoe agam. Karena brat siksa kubur. Punca-punca masalahnya tak punya ilmu. Semuanya bermasalah tak punya ilmu. Buang air kecil pun hana sah karena ilmu. Buang air besar hana sah karena ilmu. Gohlom bicara dua uroe teuk puasa, tak punya ilmu masalah lom. Nyoe peue buleuen nyoe? Syakban. Nyoe buleuen nyoe luar biasa kejadian. Buleuen Syakban buleuen geubeulah buleuen lé Allah. Buleuen Syakban buleuen geuarah, geubalek arah kiblat lé Allah. Dilée berhadap kepada Baitul Muqaddis, buleuen Syakban Allah geubalek kepada Baitullah, Ka'batullah. Karena geulakée lé Nabi. Buleuen Syakban, buleuen geupeutreun ayat seulaweuet lé Allah. Buleuen Syakban, ayat seulaweuet. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Buleuen Syakban. Makanya ibadat seulaweuet beda ibadat laén. Ci kalon ibadat seulaweuet. Allah geuyue seumayang bak tanyoe, Allah hana seumayang. Allah geuyue puasa bak tanyoe, Allah hana puasa. Allah geuyue zikir bak tanyoe, Allah tak zikir. Allah geuyue zakeuet bak tanyoe, Allah tak zakeuet. Allah geuyue haji bak tanyoe, Allah hana haji. Tapi di saat Allah geuyue seulaweuet bak tanyoe keu Nabi Muhammad, leubeh awai Allah seulaweuet deungon malaikat baru geuyue bak tanyoe. Nyang laén mandum geuyue bak hamba, tapi bicara seulaweuet awai Allah lakukan baru geuyue bak tanyoe. Maka alangkah sayang seribu sayang, ureueng watée trok buleuen 12 Rabiul Awal, berbondong-bondong umat manusia merayakan Maulud Nabi, na nyang tidak mau alasan bid'ah, dhalalah, neraka. Tanda ureueng mulod bid'ah neraka, bid'ah neraka, culok lé gob lam neraka. Beuking neraka lewat terbung. BBO pasal mulai gob neraka. Maka ureueng buleuen maulud, maulud nyang besar maulud, bersenang-senang kepada Nabi. Cuma cari maulud nyang senang Nabi, bék nyang senang tanyoe. Lakukan maulud nyang senang Nabi, bék nyang senang tanyoe. Mana nyang senang Nabi tu? Lakukan maulud nyang bék menentang dengan syariat Nabi. Masa lakukan maulud cubit-cubitan inong agam? Masa lakukan maulud dempet-dempet inong agam? Han sah maulud. Rebutan-rebutan bu bungkôh, empok-empok bungong. Ureueng agam cok bu, inong cok bu, ka empok-empok bungong. Ka hanjeuet maulud nyang empok-empok bungong. Alah, meupunggong ureueng gampông pih. Punggong ureueng gampông. Alah, punggong ureueng gampông ada cit. Bak teuk maulud kana nempel-nempel agam ngon inong. Makanya hati-hati maulud, nyang galak Nabi bék nyang galak tanyoe. Ya, mana?